Dilolostro YouTube channel. La hi le xigodini. Okay, ni nge le xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela. Laha ka nkandziyiso lowu hi lava ku avelana na n'wina nkandziyiso wa kokwani Chauke ka Ikapakayi misava hinkwayo jikelele. Loko va hi endla quotation ya masopfa le ka Lewis, hi ta tsundzuka leswaku ri endzhaku ka loko kokwani Chauke va ta va xavi masopfa ya le Diamond Walk, ku vi na swivulavula swo talo, ku vi na howa leyikulukumba eka Gaza. Vo tala va karhi va sola kokwani Chauke endzhaku ka loko va ta va xavi masopfa ya le Diamond Walk. Se nkandziyiso wa kokwani Chauke loko va karhi va endla ti-quotation ta masopfa hi lowu. hi leyi Lewis alala mamodura ku chavisa na tshama leswi spende mali yo tala ngopfu hey maswona va ku sapota Lewis hi masopfa hi leyi masopfa ma va mandla mali munda 1.2 mina ni xava swilo cash a na xikweleti vuton'wini bya mina swa lama ndla 14,000 loko a hi ngo lama 9,000 hi xava 5 piece ro famba na yitavanxa rona lama ndla 10,000 lama mama ri 4 lama ndla 7,000 matini nyana lama ni kombela mo nyiketa nambara ku ta tlhela ni mi nyiketa ya mina hi leya ni ta mi foyinela ni serious ni ta lava lamawa hi mhaka ku ni lava masopfa yo tala a ni lava mambirhi a ni lavi ti-piece timbirhi ni lava 5 like 5 piece like ni lava a ni heti mandla 799 like ni ta lava a lavi swa ke nani ya maswona ni teketela ndo swa prop a va na discount nyana maswona. Loko hi ta va hi yingisele mbhurisano exikarhi ka kokwani Chauke na vatirhi va ka Lewis, mi ta swi twa leswaku ri kokwani Chauke va tshikelela ku vula leswaku ri va lava ku tshoveriwa ntsengo hi mhaka ku se va tirhise mali yo talo. Ha swi tiva leswaku kokwani Chauke va tirhise mali yo tala ku va va aka ndhawu ya Diamond Walk, yi va koxi mali yo tala swinene. Se kokwalaho ka sweswo mi ta swi twa leswaku ri va kombela leswaku ri va kuma ntsengo wa le hansi loko va xava masopfa lamawani, ma nga va durheli ngopfu. Xana ku kombela ka kokwani Chauke discount ku nga va ku ri swona swi nga vanga leswaku ri va hetelela va xavi masopfa lama va nga ma xava ke? Mi ta hi nyika mavonelo ya n'wina ka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza. Okay, ni nge le xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela.